E modi gentis? N ta spera ma tudu algen sta dretu. Bon sábadu pa tudu mundu. N ta spera ma tudu algen labanta ku fé na Dios, xintidu na Kristu. Dja nu ben di más un live. Live li oxi é un live di 20 minutu ki N sta ta fase-l. É un live un bokadinhu, un bokadinhu, N ta fla pa mi, N ta fla tristi pamodi kada, kada algen ta pensa di si manera. I tanbe ten munti algen tanbe ki, ki pode atxa kel-la normal, mosinhu. Mosinhu, sta, live li N ta fase-l di mudjer ki sta ta sufri ku omi, di omi ki ta sufri ku mudjer i i i di tanbe di alguns senas dja N tene fasi kel video mas kel video li N ka ta dexa-i mutu kaba pamodi mosinhu ten kusa ki é lamentavel ten kusa ki no no ta fasi mosinhus ki prublema na nos nos kauverdianu nu ten un maldadi dintu di nos nos kauverdianu nu ten un kusa ki N ta fla nhordes pamodi ki N ben ku txapeu ki ten krus N tene nha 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 rostu di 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 Jezu Kristu na petu N tene ki sta li i live dipôs N ta pui na YouTube Mosinhus kel live li é un kusa N sabe ma munti algen ta fla na dexa mola sta na noia ma mosinhu ningen ka ta pensa na si mai ku si pai ningen ka ta pensa na si fidju ningen ka ta pensa na si irma tudu algen nu imajina gosi di N sen N pode fase kualker kusa ku ku mudjer ki N sta ku el ma ku ta skese ta skese mosinhu. Dja N fase kel vídiu li, N ta torna fla un si, un si, é lamentável, é lamentável, é tristi bo sta ku mudjer dintu kasa. N ta torna ripiti kel-li pa N ka ta dexa-i kaba nau. Un si, na mundu ki nu sta, pa N ta da tudu ómi konsedju, un si, monti di algen ta tene un raiba di un pesoas. Ta sta ku siumi di mudjer ki nhos ta sta más. Ta sta ku, bu ta sta ku raiba di pesoas. Kuzê ku ta fase? Bu ta abri Facebook falsu, bu ta papia di ki pesoa, otu ta koba, otu ta, e blokiadu, ta ranja otu falsu, ta koba, ta fla, ta kontise. Sertu? Pergunta ki ka kala é kel-li. Mosinhus, bon dia, bon dia, bon dia. Mosinhus, nhos odja un situason memu bizaru, mosinhus. Dja N resebe monti, monti di kes tipu di, di mensaji li, ma ten kada bes sa ta piora. Kada bes sa ta piora. Mosinhu, N ta konta nhos verdadi. Ami dja N tive várius mudjeris ki N vive ku el, ki nu namora. Nunka N ten kes tipu di géra la. Mosinhu, nos tudu nu sabe ma ki nu sta dentu kasa ku mudjer. Tudu omi ki ten mudjer dentu kasa, N sta ma na si tilifoni. Aê, N sta ma monti omis ki, ki ten mudjer dentu kasa. Bu ten un fotu di mudjer, bu ta sta ve na sufá, mudjer sta mora na tenpu kalor, mudjer ta sta na, na, na kuzinha, nun priti. Aves ta sta ku kaisinha ratxadu, aves ta sta ku kabelu tudu garfunhadu, aves ta sta detadu pe abertu, ku petxeku na odju, ku baba na boka. Ten un monti nos omi ki nos é maldozu ku nos propi pesoa ki nu ta vive ku el. Ten un monti, monti omis ki tene mudjer, ki ten mudjer, es ka sta más oji. E ten vidu di tudu manera di si mudjer, ki nen mudjer aves ka da konta. Ten un monti omis ki dintu di el é pretu. Ten un monti omis Kel video ki es tene ku foto, si es odjau, pamodi mosinhus, a ku sta ku un omi dintu kasa, ki omi dau so mas tratu, tratau so mariadu, bu ta kumesa perdi bu brilhu. Ma dia ku panha omi ki kumesa sabi ma bo, mu podi bai ku el un kafe, nhu xinta toma un kafe, ma bo mu podi odja bunita bazofa, mu podi da, mosinhus, kusa mas sabi ki ten na mundu e mudjer ku pas ku sosegu. Mudjer, bu tene un maridu, di vez en kuandu nhos tra nhos pilada, bu ta djuda-i ku dispeza, bu djuda-i ku mininus, bu ta ta-i dretu. I memu ki nhos ta briga, gera é umanu, tudu algen ta briga, tudu algen ta ten un gera, mas aki nhos fila, nhos ta ba nhos fera di vez en kuandu, nhos ta da dretu, sertu? Mudjer ta sta tudu ta brilha, bu ta oja mudjer ta ba trabadju, ta ba trabadju, ta ba bunita, bu ta oja mininus na stason ku linsin fundu sima sima fonti. Sima posu. Ten munti mudjer ta txiga kasa ta deta ka ta durmi. A ta spera maridu pa txiga kasa. Tudu fin di simana bo ten ki ta durmi bo so pamo ka ten maridu ku bo. Ta txiga un dia bu ta kansa ku kel omi. Pamodi munti omi ta kridita ma kel mudjer ta konsigi ta fika tola pa senpri. Pamodi e traison un bes, e dos bes, e di vez en kuantu un bafatadu ta kai, e ka djuda ku mininu. Otu ten fladu sa ta panha karton di mudjer, sa ta panha karton di mudjer, ta rabenta dinheru, ta kili kila, ta junta ku familia, ta torna fika ta pasa. Mo si ta txiga un tenpu ki mudjeris ta kaba. Ta di pamodi ku ta nos kauverdianu nu ta sipara di mudjer, nu ta nu ta nu ta aki nu ta sipara, nu ta sipara aves ta ben ku un odiu di kunpanheru ki ta ba justisa ta da morti. Ntende? Aves omi ta tene tudu kes fotu di kel mudjer na tilifoni, vídius. Ultimus tenpu N resebe kel kusa li sin, ten kusa ki ka ta fika si. Ten kusa ki si nu ka pui limiti, nu ta pudu limiti. Deus ta kansa ku kusa ki nu ta fasi. Ok? Nhos li. Kel mudjer dja sta ku otu omi. Kel mudjer sta ta brilha. Kel mudjer sta ku otu omi, sta bunita bazofa. Kel omi ta panha-l, ta ba ku el diskoteka, ta panha-l, ta ba ku el pa li, ta pasia, ta divirti, ta pui fotu na Facebook. Bu ta oia kel mudjer ku tinha dintu kasa ku ka da valor, ku trata sima ratxa kadera. Bu ta oia kel mudjer ku lus. Bo na bu pensamentu ta abri un Facebook ku falsu? Ami ta fla, ken sta abri Facebook ku nhos abri Facebook ku nomi di di finadu, ken sta abri Facebook ku nomi, ku mesmu nomi di nhos, ku apilidu, ku tudu kusa, ki undi ki bai ta dadu konta, ok? Ten munti nos omi ki nos é burru, nos é besta. Dja sa ma N ta fase live, dja sa ma mi é amigu di kel pesoas, dja sa ma kel pesoa ta komenta nha senas, dja sabe ma mi é un omi ki ta papia, bu ta kaba ta manda-m, ta kaba ta manda-m tudu kel fotu ki bu tene di kel mudjer ki bu staba ku el ku ka da valor, ki ka da valor. Bu ta manda-m fotu di. Mosinhus, ten fotu ki bu ta ki, ki un kaker mudjer ta odja ta fla, no, kel-li é kel maridu ki N ta fika ku el ki tra-m kel fotu. Mosinhu, ami, sima N sta ku nha mudjer dintu kasa la, el ta sabe, mudjer ka ta skese fotu di panu di si kama ku ta dita riba di el. N ta da un konsedju li nsin. Aves nos é buru, nos é besta. Abo nhos pensa gosi N pode sta ku mudjer dintu kasa? Si kre nu dana 10 anu, ma e ta sabe, e ta oia, si e oia fotu di kel kama ki nu ta mora mi ku bo, e ta da konta. Bo ta intende? E ta sabe fotu, bo sin su kre bu ta vive ku un omi dintu kasa, si kre nu dana 10 anu, ma si oia fotu ki bu sta detadu riba kes kama, ku sta riba kama, ku sta ma kama era di bo ki nhos ta mora ku omi, mudjer ta sabe, ta sabe ma e kel omi ki tra kel fotu. So ki nos omi nos é ton buru. Bu sabe pamodi ki nos é ton buru? Djo fase 1, 2, 3, 4, 5, 6, Deus ta kansa. So ki ka tudu algen ki é buru nau. Ten un monti fotu ku vídius ki si txiga na mô di pesoas, na mô di kel mésmu pesoas, ta fla, Nau, kel-li so pode ser nha pai di fidju, so pode ser mô ki ta vive ku el ki tra-m kel fotu li. Pamodi mi N ka vive, ka ten otu ómi ki tra-m kel fotu, pamodi nu ta mora dintu nos kasa nos dos. N atra nhos un abertu pa nhos, N sta ma nhos ta oja nha vídiu. Mozinho mi ta sta na nha kantu. Ta txiga un monti senas barbaridadi. Mozinho, N ta fla un kuza, bu sabi, N ta dexa la, N ka ta fla tudu nau. Modi ki bu ten koraji pa bu ten fidju ku un mudjer, nhos ka sta mas, es sta la ku otu omi ta kume ta bebe, ke tradu amor i karinhu kusa ki bu ka da-l. Gosi li, gosi li. Dja odjai tudu filis bu ta manda foto ku video inda bu ta fala mal di pessoa e ta fala mal di mi pa ntende mi kantu ki fla ma fladu ma mi é isu mas akilu n ba piskiza dja n kuazi n ta fla dja 99 por sentu dja n sabe kenha kel kusa li sin ta pui dintu kadia kel kusa li ta pui dintu di kadia pamodi Imajina un kusa, mi ku mos nos é amigu, sertu? N txiga N fla, Konba, algen manda-m fotu di bu mudjer si ku si, si ku si, si ku si, si ku si, ku kusa ki bu fla mi tudu N tra sprindi N guarda. Si ku si, kuidadu ku mudjer ku sta ku el. Omi kaba ta fla mudjer, ben da prubléma, mi N mostra tudu kel vídiu ku kel fotu ki sta li. Ba na pulísia, pulísia piskiza, sabe kenha ki manda kel fotu la. Agora bo ta fika la bu kasa bu ten pun na prublema mi dintu nha kasa. Nhos ta fasi omi ki ta fasi kel la konpa é koka di omi. Gosi ki N ta intendi pamodi ki mudjer ka ta fika ku nhos. Pamodi ki nhos ka ta konsigi ten mudjer. N ka ta intendi. Mosinhus, sta ku mudjer é ka so pa paga renda, ka so pa kel-li, pa kel-la no. Sta ku mudjer bu ten ki ten korason di sta ku mudjer mosinhu. Bu intendi? Bu ten ki ta sabi kuse mosinhus. Ami nton, tudu nha mai di fidju ki nu ka sta mas, e pa manda video pa pa pesoa pa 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 pui na gera ku si maridu dintu kasa. Bo sin si abo e ka so bo ki ta da mo, e ka so bo ki e omi. Si bu ka ta da mudjer tratu sima i ta meresi, otu omi ta da mo si. Mas nada. Ma ten ten nos omi no ta lonji dimas mo si. N ta konta nho verdadi mo si. No ta lonji dimas. Mo si, yo sama algin, te si algin, ka ka mas duedu e pon ten fidju ku kel pesoa. Pa bu sabe ma bu sta na prubléma na justisa. Pa bu fidju fla, Nau, nha pai, nha pai, nha pai ta sta ku nha mai, tra fotu, nha mai fotu. Mosinhu, un monti fotu. La na kasa di banhu, tudu matajadu. Mosinhu, te detadu, pe abertu. Pe abertu, kusa nojentu, mosinhu. Mudjer di un situason feiu, mosinhu. É un kusa ki mexe ku mi, mosinhu. É, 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 é un fotu ki nen mudjer ka sabia si bo fase kel fotu la. Mosinhu, é un, é un barbaridadi tristi. Mosinhu, ami N ten komu sabe kenha ki manda-m kel fotu la. Kel pesoa ki manda-m, ki manda-m, e ka ta risponde tilifoni. Ma é fásil di bu sabe kenha. Na pora, mosinhu, ka nu fase kes sena la, mosinhu. Ka nu pega nos kabesa pa nu ta nforka. I pamodi? Di manera bu ta manda algen, un, pur isu ki N ta fla, munti mudjer ta manda-m, dja manda-m fotu di omi i dja manda-m fotu di omi nojenti, mosinhu. N tene, N tene un minina ki é nos amigu. I e manda-m fotu di omi detadu, e manda-m fotu di dintu naris ki sta branku. N fla, Mina, ti undi ku kre bai ku kel fotu ku manda-m la? Ah, pa N oia, kusé ki u atxa ma mi N ten aver ku bu maridu si ta fase, si ta konpo o ka ta konpo? N fla, E ka ta djorau dintu kasa ku mininu? E fla, Sin, na por akazu, e ka ta trata si fidju dritu? N fla, Pamodi ku ta manda-m kes tipu fotu la? Bu ka ta manda-m fotu ki N sta na un rostoranti, bu ka ta manda-m fotu ki N sta na un fera, bu ta manda-m fotu so kusa nojentu. Kel-li sta na nos mudjer, sta na na nos omi. Mosinha, N ta konta nha verdadi, mosinha, é un kusa ki tristi. Ta da-u gana txiga pa bu txiga na mosu, pa bu txiga pa bu fla si, Oia, kes tal pesoa li manda-m kel fotu, manda-m kel-li, manda-m kel-la. Te di mi N papiadu mal di mi, te di mi. Ma mi, é ka ningen ka fla, nau, é bo ki fla. Ami dja N sabe kel algen li kenha. Agora, pior kusa ki ten na mundu. Nho ka nhos kunfundi pamodi bu konxe ma nos é amigu ô ma nos é amiga. Mosinhu, ten algen ki ta ki ta ta ten si prubléma ku si maldadi ta ben ten pun dentu kasa. Mosinhu, modi? Un algen ki nhos ten fidju, un algen ki nhos ta dja vive djuntu, nhos ka sta djuntu mas. Pô tene fotu, fotu di kosta na kasa di banhu ta faze, fotu te na muka. Foto na muka, mocinho. Foto detado, mocinho, foto nojento, mocinho. Nho sabe a que nho ba discoteca, nho bem que nho da, que eu dou bom pilar, mão com talento, tobi catota assim. Mocinho, é um foto que tá falando, mocinho. Que a medida que tá faz que ele tá pedindo, nho tá mata a cabeça, mocinho. Mocinho, é um custa, é um custa nojento, mocinho. E mim tá chama aquele duas pessoas tem filho, companheiro. Bem mandando aquela barbaridade. Ncaba ta odja mi ku mudjer. Mosinha, nha mudjer é sima xuxu na piskiza ke kuza li. Ma mosinha ka un pesoa ku dos ki mandan kel kuza li nau. Memu la no fundu ka papia mal di mi. Ma ta e fla nu fla si, ka ningen ka fla, e bo ki fla. Ma di bo bu papia dretu, ma bo é pilon di algen. So ki mi, rapasinhu, rapasinhu di ki mi N ta le ka nosenti. Ami N ka ta mexe ningen, mosinhu. Mas ten algen ki ta kunpra morti ku si mon. Pamodi nho pensa morti é so pa pegadu pa matadu, ban pa matadu? Nau. Ten algen ku ta ta puta ta noti bu ka ta durmi. Mosinhu, no nu toma kuidadu, mosinhu. Mosinhu, kel algen ten, el ten si maridu. El sta dretu ku si maridu dentu kasa. Kel algen el ten si maridu dentu kasa. El ten si konpromisu novu. El sta na si relasionamentu la dretu. El sta filis. Abo ta manda kel la pa N bai pa N mostra mos. Si N ba mostra mos ku minina, oia, ate flanu mandan kel li, mandan kel li. Mosinhu, algen ta, algen ta fla ton kusa di un pesoas ke pesoa ki bu pari ku el. Na mundu ki nu sta li, mosinhu, nada ka ta fika sukundidu, mosinhu. Munti di nos no ta alimenta so di maldadi, so di sufrimentu. Munti di nos, munti di omi ta sta ku pesoas di, di kel ki N sabe, fladu ma puru konu, ma kel-li, ma kel-la, ma ta e flan, treta ku ta e flan, ta flan, treta ku ta e flan. Mosinhu, ami N ka ten nada a ver ku bo, ku bu katota, bu da kenha ki bu kre. Pamodi bu ka ta oia di bu maldadi ki bu ta, bo ta djobe so kusa ki bu ta, algen ta fase-u. Ma kel ki bo bu ta fase, bo ka ta fla-m. Ma bo bu fla ma bo é pilon di pesoas. Nhos tira juiz na kara, konpa. Nhos ten ruspetu pa nhos. Nhos varoliza nhos kabesa. Mosinha ku sta ku un pesoa nhos ka sta mas, dexa pesoa vive si vida em pas, mosinha. Dexa pesoa ser filis di si manera ki kre. Mosinha, mudjer é txeu na mundu, omi é bastanti na mundu. Kada sertu ku kel-li, mosinhu, ta da sertu ku otu. Ten un monti di omi ki ta amiasa mudjer. Mosinhu, si bu tene irmon ô irma ki omi, nho ka kre omi mas, ki omi ta amiasiau, fla bu irma, fla bu irmon. El kunpra pistola, pega-i na porta kasa, mata. Munti mudjer ta matadu através di ke ku sta nisin. Ta sta ku omi, ka ta, omi ka ta da pa sta mas, omi ta ta ameasa. Dja ten un minina ki omi dja da ku faka, ba ba pretu na sai, mi ta ameasa, sta dintu Purtugal ta ameasa, ta ameasa, mi ta mata. Ka ta konta si pai, ka ta konta si irmon. Ku 4 irmon, so omi di forsa. Kes 4 irmon, mas nada mosinhu. Nu pega! Pega, pega mara por dintu karu, ba ku el na floresta, baza po! Ma baza po! Pega grandobu, sota po ki grandobu ta kai la mar di kaieta. Un mudjer ta pari fidju, 9 mes na bariga, ti da mudjer ta kiria, ti ki ka ti koi ka botu, nen pai ka ta sabe del, ta ranja ku omi. Omi ki manxe sedu kori pa pa Vandinha ku frontera, tras di rapaz di gaita, ta da paruru, fuma da paruru. Mudjer ten ki ta aturas. Ata ameasa ten un minina na Purtugal ki afronta, fla Nelson, tudu ta sai ta sigin na trabadju. N fla minina, el fla N ka kre pui nha irmon na prublema. Mosinhu, nos ki é pai, ki nu ten, aki nho, nho ki ten nho, ka nhos ka, sen pa konta mintira. Bu sta ku bu kasa dintu kasa, munti ata sotadu ta da gidu nel. N odja minina la, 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 N ta fla, mos dja N konxe propi, dja N konxe propi. Minina la, la na, la, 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 la na Algarve, mos djunta ku amigu dai na mina, rabenta mina dianti kuai di boka tudu. Si mudjer ki ten 3 fidju ka ta fla família, ta ameasau ma su fla N ta matau, N ta matau ku mininu ku tudu. Mosinhu N ta txenta pa papai. Si mosinhu ta fla papai, ami dja N fronta. Mosinhus, é tristi bu ta oia omi ta pega fidju ki nu ta pari, ta dagi, ta da kobu, ta pega ta dagi, ta poi amigu ta dagi. Kel mina dja spanta la pa Suísa. Larga omi, mos ta amiasa, ma si ka fika ku el mata mata, panta la pa Suísa. N tene fotu, N tene tudu kusa, mosinhu, mosinhu, N tene te ódi, ódiu di konversa. N ta fla nha irmon, Nha ami, ami si un dia nho sa ten mortu, é mos ki mata. Pamodi ku ta un munti mulher ta fladu omi ya mata. E na guarda ka ta fla familia. Ami alan ku nha fidju lan si gosta ta ranja omi, omi ta sota. Papa nha omi ta sotan. N ta recebi nha omi mileru trabalha, n ta recebi, n ta recebi, n kumpra nha passagem 500 euro, n bai n kumpra un pistola sem kontu, n na porta kasa matau. N ta pari pa pa dai na nha fidju. Si kre mi mulher traiu, largal. Ka ta di sel, bo ka ten bu fanadu. Maioria di kes omi ki sa ta amiasa mudjer li é so omi ki ta trai mudjer, ka ta durmi na kasa. Mudjer ta kansa mosinhu, mudjer ta kansa ku nos. Nos tudu ki tene familia, mosinhu imajina sima sta li nha irma ten maridu. Nha irma txoman ki ten rostu tudu rebentadu pa maridu é pega sota. Ami N ka ta fala ku si maridu. Mi la si sta la Purtugal o la Fransa, ami gosi li N ten koki ta bendedu pistola, N bai kunpra nha pistola, N bai N txiga, N txiga N bai N txiga N dau pam pam N matau. Ma nada. Bo bu ten un pó dintu kadera ke pó da kol. Fanadu. Mudjer ta sufri falta di fanadu dintu kasa. Mudjer ta sufri ki nhos ka ta da amor i karinhu. Mudjer sa ta sufri ku mininu ke so e ki tra kumida. A ta sufri ku nhos trufedi ki nhos ta ten na kadera pa bati. Inda ka papia pa sota. Não, é nos omi ki pa toma atitudi. Mas ta munti mudjer tanbe ki sa ta sota omi tanbe, ki é pa fase o mesmu tanbe. Diabinhas, não prestinhas tanbe. Agora go, pergunta ki ka kre kala é kel li. Konpa nos tudu, ta da konselhu pa nos tudu, mosi. Tudu omi ki sta li ya tene mudjeris ki ten ki sta via djuntu ki ka sta mas. Konpa ki nu ka sta mas ku mudjer konpa. Dixa se vida em pas. Mosinhu kusa mas duedu ki ten na mundu é pa bu ka sta ku mudjer mas ku tinha dintu un mo pa da amor i karinhu bu ka da. Oxi nha dana omi ke mudjer sta ku si omi Djo sama pessoa ta fasi videos djo sama mi nta fasi nha videos mi ka ta da nomi di ninguém nta fasi nha video nta bota nha piada nta da konselho bu ta mandan videos ami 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 nta pesquisa video logo Mudjer riba kama detadu pe abertu dja ben di diskoteka i kusa i di makiaji mariadu pe abertu ku kaisinha modjadu ta parsi nojentu e kabelu tudu la kasa asi la kusinha ta fasi bo di pa tras bu ta bu fasi un fotu bu ta manda videos nojentus di pesoas ki ka sta ku bo mas ki sta ku si algen dentu kasa dja odja ma kel algen ma dja nu konxe nhos odja ti undi ke ta ben un monti prublema bo ki buska bu prublema. Bo ki ta ten bu prublema. Son munti di pesoas ki a ki sipara di di mudjer ki a ka sta mas. E mudjer ku omi tudu dos a ki sipara di maridu ka da pa sta mas, sertu? Na vez di sigi se vida, na vez di di e fla si nau, N tinha kel mudjer li, N ka da amor, N ka da karinhu, ou N tene kel omi li, N ka da amor, N ka da karinhu, oxi, oxi ke ki N ten dexa-m pega rixu pa N ka pirdi. Ma nu ka ta fasi kela nau. Bu sabe kuse ki nu ta fasi? Nu, mesmu ki nu ten pesoas, nu ta trata kel pesoa dentu kasa sima ratxa kadera. Ma ntende? Nu ta trata kel pesoa mo lixu. A ki larganu, nu ta tene fotu di tudu manera, nu ta bai, nu ta, nu ta, nu ta fika ta manda pa pesoas. Mosinhu, nos toma kuidadu, aves bu ta sta dentu bu kasa, bu ta sai na porta kasa, bu ta matadu atraves di kel kusa la. Ten omi ki so fasi kel la ku si mudjer, pa pui na prublema, e kapas di bai matau abo la bu kasa. Nhos toma atenson, mosinhus. Ten fotu ki si omi gosi di sin na xis fotu ki N ten di pesoa ki N konxe, di fotu di si mudjer, di fotu di ki N tene, ki N tene, si txiga na mo di kel pesoa la, pamodi mi sin ami N sabe fase nha kusa, ami bu ta panha bu prublema, bu fika oi la bu kasa. Ku ta ten bu prublema di bu kasa. Si txiga na mo di kel mos, mi na ta oia tenpu ki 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 ke mesmu pesoa ki mandau, ke mesmu pesoa ku ta staba ku el, ta fla, nau, kel li tenpu N staba ku ta flanu, N sta ku Pedru na kes tenpu li. So pode ser Pedru ki fasen kel fotu li sin. Mosinhu, nhos pensa ma autoridadi ka ten? Aves ke mesmu kel omi ta konta ku bo, ta bazau pankada. Nho ba ta brinka manenti. Omi, omi, bu pode fla omi, ba muka bu mai, e ka matau. Ma omi bu ta fla, nta muka bu mudjer, pe matau ka ta kusta. No nu toma atenson mosinhus. Nha ta, djoli, nha sta bu ka ta kontenti. Pamodi mi n'atxa ma kel pesoa li ya kumesa sabi ma, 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 toma kuidadu mosinhu. Panha bu prublema bu, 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 bu traze pa algen. I te papia mal di mi. Te papia mal di mi. Mosinhus, é engrasadu ku ta sta ku un pesoas, pelu nkuantu ki pesoas sta ku bo, é santu. Ma dipôs ki pesoa di di ka sta ku bo mas, ke pesoa ta furta, ke pesoa ta txera, ke pesoa é bandidu, ke pesoa. Ma pamodi ki bu ka lagaba el kantu ku sta mi ta fasi kusa? Aves dja nho fasi juntu txeu. No nu para ku kel maldadi la, nu para ku kel runhesa la. Ten ke kusa li ta kansau. Kel kusa li ta kansau pamodi Bu ta alimenta na bu maldadi. Bu ta alimenta na. I sima sta li, bu ta kaba ta manda algen ti ki kusa ta, ta komplikau. Bri, pulisa ta txega bu kasa. Bri, bu fidju ta fla si, Papá, pamodi ka ta presu? Pamodi N manda fotu di bu mai nun priti, N ta muka-l. Bu ta ntende? Nho ba ta, nho ba ta brinka ku vida di pesoas. Ten omi. ki ta kridita na mudjer ki es sta ku el. Memu mudjer aputeka na si pasadu. Aves ta ten omi ki mudjer ta fla, No, N kre para ku kel omi li, N ka ser felis. Aves ta konta omi tudu kusa. Imajina kel fotu txiga ta fla, No, ami kel fotu na kel kama, kel kama li, N staba ku ta e flanu. Kel, kel fotu li é fotu di kasa ki N ta sta ku ta e flanu. É so pur ser ki ta e flanu. Judisiáriu ta bai. Bu ta pegadu la na kasa, bu fidju ta djobe-u na kadia pamodi ku fase. Pamodi e manda fotu di nha mai nun prita kantu sta djuntu. Mosinho, é foto nojento, mosinho. É foto prigo. É, é foto com vídeos nojentos, é muitas cenas. Mas botou é muita coisa que é escondido. Na casa de banho, puta malha o cabelo. Só alguém tá levanta uma feia, mosinho. O Samu tá contra com alguém na rua, uma bonitona. Botou é um alguém de estado máximo nojento que tem no mundo. A ku labanta di kama, detadu bu ta sta pé abertu, pamodi tudu mudjer ki dadu ku obu rixu, mi ta fla sima N ta fasi, a ku da obu rixu mi ta deta ta abi katota na sonu, ku munti fotu na sonu, munti fotu na sonu. Mos sima sta li, mi ten munti fotu, ma nha fotu di mi ku mudjer é diferenti, é un fotu a ki N sta nha moku i a ki N sta na otel a vende na koka, e ta tra e ta mandan. Mos si ka 10 anu algen mandan kel fotu N odja, N ta fla, no, é nha mudjer ki manda, pamodi é ki tene ki fotu. I imajina dintu bu kasa ku bu kama. Ki mudjer ki ami nta lembra di kama di kantu ki ntinha 2 anu nta lembra di kama ki ntinha la imajina ku ta lembra kama dintu kasa omi no nu kiria burgonha no nu ruspeta mudjer no nu ruspeta pelo menos nos kabesa ta kansa nhos ka ta ben ta papia ben del papia mal di mi ma algen papia ke bo ki papia ami ku mi kila ka ta tapa nu ta piskisa tudu kusa ti txiga na na ti txiga i pesoas e ton buru. Ki te fotu di si fiju e ku mi na e tela. Asi pa N fla ma yo sama N sai kenha. Ami u ka sama mi na dixu muta trabadja ku pulisia. Nhos ka sabi kela. Oxi bu ta fika u ta sabi. E fasi un li un ligason bu ta sabi kel kel tilifoni di kenha. Ta sabedu undi ki tilifoni sta. Oxi N ta flau pa sabi. Ma dja N dura N ta fla kel algen ki ku sta dize. N ka ta N ka ta gosta. N sabi kel tilifoni di kenha. N sabi kel tilifoni di kenha. Na kel tilifoni ten fotu di fiju di e ku minina. Oxi, oxi si N ka entra na prubléma, N ta entra na prubléma. Ami detadu li na nha kasa, na mi ku nha mudjer ta nhonha firmi, bu ta manda-m fotu di kusa nojentu, ki kusa li sin. Ami so N da-m fase un tilifonema so. Pa un tilifonema so. Ke tilifoni li, es ta djuntadu na mesmu tilifoni, ten mesmu Facebook, ten kel-li, ten kel-la, ten kel-la, i ka pa kastigu ten fotu di fiju ke ku mi na ki N ba djobe na fotu, na, na, na fotu di mi na N oja fotu di mininu, ke mesmu mininu sta na fotu di kel algen ki manda. Dja abo abo pior kusa ku ku ta fasi é pa bu txoman pa bu pidin diskulpa pa pa N para pa N ka ta para pamo si si kre nu nu mata kunpanheru ma Dios é Dios ka ta durmi ta odja ma sta na kusa sertu pamo pesoba ten si pesobas pesoba ten si algen ke ta vivi djuntu pesoba sta dretu ku si pesobas abo si ka sta dretu mata kabesa dexa pesoba vivi si vida na kel mesmu facebook. Un telefonema so ki N fase. Munta algen ta fla, Mosinhu, ami N ta fla un kusa. Ami un algen ta pô mon na mi na dixon, bu kre ta fla un kusa fase. Ami di si moto di ki jetu li. Nho, nho fase un kusa. Un ligason ki N fase. Ben fotu di rapasinhu, ke mesmu fotu di rapasinhu ki sta na fotu di minina. N ta bai ti fin. N ta bai ti fin, N ta konta, N ta mesmu ta ti fin. Ke kusa li mexe ku mi ku mudjer, mudjer minina fla mi é mudjer. Pora, minina sta ku si sta la ku si familia dintu kasa, sta la ku si maridu, sta dretu ku si maridu. Modi ki un mos ta manda un video di tempu ke sta ku minina, ki bu staba ku minina, ki bo bu sta bu ta vivi ku minina dintu kasa ku ta manda fotu di di minina pa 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 pui pa pa ma minina é puta. Abo é kuse? Abo é un satanas. Pa N ser satanas N ta ser N ta ser bandidu. Asi, dja N fase di manera pa oia ma N sabe. Mosinhu, ami N sta detadu na nha kantu. Mosinhu, sima manda ki kusa, N kumesa grita, N kumesa grita, N fla, N txoma un mo ki ta senpri ta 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 di sena di pesoa, ami, munti pesoa ta la antis pergunta, falsu. El fla-m logu, e kel-li sta na ta e kau, ta na ta kau. Sima sta di N sta ma ki N ta kusa ma dja dja nu ka sabe e undi tudu. El ta e pesoa ki ki i sta un fotu la. Sta fotu ku ta ten na tilifoni di manera avi nen bo ka ta sabe. Sta kel mesmu rapasinhu ki sta na fotu di kel minina. Nu kaba djobe kel fotu, N fla, N ka ta kridita ma ma bo bu ten koraju di fasi kel. Abo bu ten koraju di fasi kela? Mo ten algen ki nu ten koraju, mosinhu. Dexa pesoa ser filis ku se algen, mosinhu. Mosinhu, bu ka sta mas ku kel algen. Si kel algen pui kornu, si kel algen traiu, si kre fasi-u diabu si kuatu, dja sai di bu vida. Dexa se vida sigi en pas. Sigi bu vida en pas, mosinhu. Modi, mosinhu? No nu para ku kes maldadi kunpanheru li. Bu ta panha bu prulema ku bu siumis, ku bu ku bu kabalindadi, bu ta mandan pa mi. Mosinhu, é fasil bu sabi na Facebook. Facebook gosi ka ta da pa sukundi. Bu ta sabi di undi ki ben. Bu tene kusa di pulisia, é fasil di bu sabi, mosinhu. Basta bu ten un amigu pulisia ki ta ama persebe, bu ta txeu ta fala so pa djoben djoben ke tilifoni li. Si kre oi ta sabedu na ki tilifoni ki bu ta ku ta uzal, ta sabedu undi ki bu ta sta ku tilifoni ta funsiona. Mosinhu no para ku maldadi mosinhu, no para ku tristeza mosinhu, no para ku ku fronta kunpanheru mosinhu. Bo ka sta ku mudjer mas, pamo ku ta fasi kela mo? Memu na fotu mi na podi odja mi klaru mi bo ki ta kel fotu. Na modi, no kria burgonha na kara mosinhu, no dixa pesoa vivi se vida em pas mosinhu. Na modi, pora modi, ka na un pais ki nen ka grandi na modi, no para ku kusa la mosinhu. Bo sin é sima sta li, ami N sta ku mulher dentro di kasa, tinha omi ki sta djuntu. Imajina gosi li sin mostra fotu di tudu di tudu manera. É pur isu ki txeu ora ku ta sta ku un pesoas, konta-l munti sena ki ta pasa ku bo. Konta-l munti sena. Imajina mi sta ku sima N sta ku mulher, tene un pesoa ki ta vivia ku el. Si pesoa ten fotu di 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 el di tudu manera dentro di kasa, pesoa ta manda pa pesoas, N ten oi kel fotu, nhos atxa mi bunitu? Mosinhu algen ku ta oia na internet, mosinhu ta ben ta da soma el, el é papia ben del. É triste é pessoas, mas tem muita gente que tá fala de amigos, mas tem amigo de racha cadeira, tem cá tá para ah, mas tá fala, fala, ma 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 buta faz aquilo, tá faz aquilo. É bom que fala. É bom que fala. É bom que fala, mocinho. Não, não para com, com sofrimento, mano. Não, não para com maldade, mocinho. Não, não para com buscar morte, mano. Não, não para com que escuta lá, mocinho. Não, não para, mano. Se o para, tá parado, moço. Aquele é que é problema. Ah, gosto, tem, tem homem. Ten omi sima sta mos sta ku mina la Ti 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 inda sta ku mina la Sin sta ku mina la E ben kaba ta oia kel video ku kel fotu Mina ta odja ta sabi kenha ki tra kel fotu Pamodi mi dintu kasa dintu nha kasa Nho sabi ki ta ki ta ki ta kupa di kama ku kuberta e mudjer Mudjer ki ta la mudjer ta sabi kor di kuberta E kela ki nga ta xinta pa pa oia ma nha sabi ma bo e kenha Ou intende Bu finji mi di otu algen te papia di mi Papia di mudjer ki mora ka ten prublema ka ten prublema Bu pudi papia te koka Ami e omi ki N ta nkara ku kel omi pesoalmenti. N ta nkara kualker omi pesoalmenti, si kre bu rabentan. Ma bu maldadi fika ku el dintu bo, bu runhesa fika ku el dintu bo. Imajina, ta kai na kaza di kel mos la, el ten amigu, el ten familia. Kai fotu na mo di kel mos la, mo si mina ya konta mos tudu kusa. El ta fla, nau, kel fotu la e dintu nha kasa ki N ta mora ku ta e flanu. Mos sperau na porta kasa, ba so pankada. Abo nhos ka ta pensa na na kusa. Abo ka sta ma mudjer ta odja fotu di si kasa. Ken ki ta tra fotu? Ami N ta N ta ba bu kasa pa N tra fotu di bu mudjer la bu kasa. Mosinha un kusa, mosinha no no pensa antis no fasi kusa. Modi ki bo ta tene fotu, fotu dentu kasa di mudjer nun priti detadu, detadu pe abertu. O atxa mi, u dexa porta abertu kin bai entra pa ntra fotu. Mosinha, nho soi, ave bu ta oia algen na internet, la bu ta fla, te flanu la, é bonitinho, é keli kela, é bon algen. Aves, aves é un diabu em pessoa. Agora mi problema ka ta pun nel. Mosinha, kosa no, mosinho, Fotu di kama ta parse, mina ta konxe fotu di si kama. Ami kantu ki N oia logu N fla, uu ke kusa li ka ta ka ben, ke kusa ben di maridu dintu kasa. Kela kantu ki mandan kel fotu, detadu na kama di lonji, mina detadu na sonu ta tra fotu. Mina so na fasi kumida ki ta sta dintu kasa nun priti tra fotu di katota. Detadu pe abertu tra fotu. Detadu ki sta si sta moku ku eia tra fotu. Detadu la kasa di banhu ta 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 pripara pa pa bisti nun priti ta tra fotu. Mosinhu kela nkualker algen ta konxe si kasa di banhu. Ta konxe si kuartu, ta konxe si sala. Rekadu dja N dexa li, mosi. Mi mesmu N txoma kel algen li ka ta responde tilifoni. El sta na trabadju, ka ta responde tilifoni, bo dja sabe kenha. Ami N ka ten medu, konpa. Ami ki txê, bo ki ben fla-m. I ka papia mal di mi. Papia mal di mi. I kel-li N ka ta dexa bai, N ka ta dexa bai. Mesmu kel-li, nen si N ka dexa, N ka ta dexa pa nha mudjer ka ta dexa-m dexa propi. Pamodi el é mudjer. El é mudjer, el ka ta kre odja un kusa di kel-la. Mosinhu, ami N ten kantu mai di fidju, tudu es ten ses maridu, es ten ses vida trankilu i mi N ta dizeja so sorti. N sa txoma si N tene vidu di ser nun priti ma N ka ta manda parke. Mosinhu, da ki N ta pensa kel-la, N ta mata kabesa. Mosinhu é nojentu, mosinhu. Dja N oia ma kel-li pode te kai na prubléma, ma mi N ten tudu prova, é ka mi ki manda. Mi mandadu, N ka mostra ningen. Ma kel-li ka ta fika si nau. Kel algen li ka ta da nen pa e paga, e ta blokia-m, N ta fika la sime. Ta fika la sime. Kusa dja sta, dja, dja sta mais ou menos kaminhu andadu ta, ta bai. Ke, ke, ele ta bai. I kel li propi N ten un dos algen ki N ten ki ta mostra pa N da pa guarda prova, pamodi tilifoni pudi pirdi. Mudjer dja tene, mi dja N tene munti kusa, N tene munti, tudu guardadu. E tristi. Pamodi bu atxa kel li é krimi mosi. Mos ten si, mina ten si maridu. Si sta dretu ka dretu, N ka sabe. Imajina si mina ia konta mos tudu kusa. Pamo fotu ki sta la mina mina ka sabe di kel fotu la. Di kel fotu ki mina sta pe pe abertu, di kel fotu ki sta detadu ku pistana dja kai pa tudu ladu. Kel la no kel mosi kel la é un kusa nojentu mosi. Mosi ami di vez en kuandu N ta aki nu sta na hotel i N ta sta ki N ta na hotel ku mudjer pa no di vez en kuandu kuasi tudu mes nu ta ba nos hotel pa no divirti pa no pa no pasa buru na txada ok. Avi N ta sta la na kasa di banhu ami N gosta di xinta na koka N ta pui mo na kexada. Ami N ta deta tanbe ku mo asi. Avi N ta deta ku mo asi. E gosta di tra kel fotu e ta mandan. E gosta di tra kel fotu. Aki aki sta na trabadju ta mandan kel fotu pa N lembra di kel momentu ki nu pasa sabi. Ma kel fotu si bai pon ka kel konta si kredi di 20 anu ta sai mi e ki manda. Anhos atxa mi mintira? Samuel ka ten problema, mi di ben mintira. Ami N sa ta konta mintira. N sai ta trata mudjer dretu dintu kasa. Mosinhu, munti nos omi, aves nu ta obi algen ta papia un kusa ki no ta fasi. Bu ka mesti fla ma abo é kuazi kes tipu di omi la. Aves N ta papia un kusa ki munti di omi ta tene fotu di mudjer ka sa mas ta manda. Nhu ba ta manda mosinhu. Ok? Ke vidiu li N ka ta fasi txeu, vidiu ta ba pa youtube daki a poku. Tudu na youtube ki sta. Ke pesoa li, ami N ka ta spera pa e paga tudu kel kusa ki staba ki ke mandan. Kel pesoa ki manda-m. Ma é ka un pesoa ku dos, ku tres, ku kuatu, nau. Rede sosial, gosi tudu ten lei, mosinhu. Mosinhu, ami N ta fla un kusa. Ami, ami sima sta li, mudjer, ta sta ku, si mi N ta sta ku un mudjer ki N ten si vida, N ka sta ma, ten si maridu, e ba manda, e ba manda, ba manda pa ba justisa ku prova. Pa ba justisa. Sta un monti mudjer ki ta pasa mal ku ke kusa li. Ten un monti omi ki ya kume mudjer la Kau Verdi ki mudjer tene vida, ta amiasa pa omi manda dinheru. Nhos fla é mintira. N ten kantu amigu propi ki fika ta manda tudu mes 100, 200, 100, 200, ti ki bira kusa pamodi el tene fotu di mos ta muka-l, el ta manda si mudjer pa ka sipara. Nhos ntende? Abo ku mudjer dintu kasa, bo ku vidu di mudjer di tudu, mas bu ta oja vidu di mudjer la kasa di banhu, ta tra so vidu sukundidu, riba kama detadu, e fotu na munta, e fotu na kel-li, na kel-la, bu ta kama, mina ka sabe. Ma mina ka sabe kel-la, mina ka sabe. So ki mina ta konxe si kasa. Mo si mudjer ta konxe kaisinha si kre di 20 anu e guarda e ta pula ta konxe kuberta kama ku ta ku troka tudu dia. Nhos dexa brinkadera mo si. Nhos fika dretu. Bon sábadu pa tudu mundu. Vídiu novu ten na kanal na nha kanal na youtube tudu santu dia. Verdadi pa fla la nhos ta odja vídiu tudu dia. Sta munti vídiu la ki nhos ka odja ki N poi onti ki nhos ka odja di la di féria ki N fasi. Kenha tudu ken ki kre odja sta subskrebe na kanal bu ta odja tudu nha vídiu. I tanbe si nhos kre kunpra ropa verdadi pa fla buru na txada nhos ta entra na nha loja nhos ta kunpra. Sta la di tudu i ropa ten bon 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 spetu tudu tudu so bon ok nhos fika dretu live i diretu li ta bai pa youtube daqui a pouco tudu ta sta na youtube munta algen ka odja i munta algen pa ba partilha keli pa mostra munta tudu nhos ke ta pasa ki ku ex di nhos ku pessoa ki nhos ta tinha nhos ka ten mas ki ta fika ta ameaça nhos ta fika ta pui nhos vira un inferno nhos ba partilha kel live li pa dja nes.